Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg, cov uas nyiam nyiam qaib zoo li kuv thiab na. Hnub no kuv rov qab los thaij kuv tus ntxwg hlo qaib txuam teb no rau peb tau saib na. Thaij ib zaug rau peb saib ib zaug ua zaum kawg ces ntu nag tuaj lawm ces yuav xaum lawm na. Qaib mos mos xwb na, pob kawm tau tsis tau ntse na. Coj mus cuab tau ob tug lawm thiab rau lub xyoo no na. Qaib dab dab tuag xwb, tiam sis coj mus cuab yog lawv cov lawv tsis tau kov heev no kuj tua na. No coj mus cuab, tav no coj mus cuab mas yeej tsis tau sav li os. Ntshai tias tus tsis tuaj los no mas muaj lawm twb hla dhau li tus puav lawm thiab, ho yog tias cov tuaj lawm no ces yeej tsis tau xiam na, tuaj ces yeej tau xwb na. Coj mus dib tau ob tug ntsuag laus thiab na. No qaib mos dog thaum lub 7 hli. No kaum tau nyuam qhuav pib yuav luag ntse xwb na. Tshav kub kawg li, pom tsis tshua zoo, muaj ntsis ci lawm. Thov kom pom zoo li rau peb tau saib na. Tus no coj mus cuab mas qaib qus tua tsis ntiaj na, nyob zoo rau qaib qus khav ntaus tis rau qaib qus xwb na, tsis lam ntiaj na. Zoo nraug kawg thiab na. Tus tav no tau ib tug zoo no thiab na, dua li cov ces yeej tsis zoo nkauj yam no thiab, quas dog diag xwb tab sis coj mus cuab kuj tau no thiab na. Ces no ces lub ib twb pib vaum na, pib vaum ces twb yuav xaum lawm thiab na. Tsis ntev mus lub hli puav saum no xwb ces xaum lawm ces peb tsis tau coj mus cuab lauj. Tus no kuv tus ntsuag hlo qaib txuam teb na. Nws txiv mas dib tuaj tag tag li thiaj mus qev coj los tso poj. Tso rau kuv tus poj ces tau tus no tau ob tug xwb, ib tug ces tus kwv tij tau muab thov lawm ces tshuav ib tug no xwb. Tus no mas zoo yoog nkaus nws txiv ntag na, cev plaub thiab. Lub ib yoog hlo nws txiv na. Siv tus poj lub ib me ces nws lub ib me zog lawm, nws txiv lub ib tiag loj ntsis no thiab, ntseg ntsis no thiab na. No ces yoog poj ces ib qaug na. Ib pliag saib puas qua rau peb mloog na, ua siab saib mus ib pliag li tom ntej no kuv mam coj mus qua rau peb mloog na. Thaij puag thaum es nws nyuam qhuav xyaum qua lawm xwb, thaum ntawd twb coj tso rau peb tau saib zaug ua ke lawm sub. Tiam sis mas xyov kuv muab hauv kuv tshooj YouTube kuv muab xuav lawm los yog cas tsis pom lawm na, ces zaum no txog caij xaum tuaj ces rov qab mus thaij ib zaug rau peb saib ib zaug zaum kawg na. Mus puag nram thiab. Cov phooj ywg uas nej sawv daws nyiam nyiam qaib yam li kuv na, los nrog kuv mloog thiab nrog kuv saib laug caij laug nyoog ua sij hawm ua daws txoj kev laj nyob. Tej thaum tias yus mus tom tej yus ho laj nyob lawm ua hauj lwm yus ho sab sab lawm los ho los mus saib qaib ib pliag ua si no lam hlwb ib pliag ne yom, kom thiaj tias zoo li lub caij nyoog nws ho luv zog thiab nws ho tsis tshua, yam Nyab Laj hais uas txoj hauj lwm yuav tsis tshua nru rau yus ne, ces yus thiaj zaim tsiv yus ntsis ua si thiab yom. Ua li ntawd ne ces Saib ces ib ntsis kuv yuav coj mus quav rau peb mloog na. Ib pliag li tom ntej no mam coj mus pov saum nqa saib kuv quav rau peb tau mloog ob peb sub ua ke na. Muab khi xwb ces tau ob hnub no muab tso coj los noj nyom no. Mus los hauj lwm los tshav kub ces los nyob tsev ces coj mus khi nram no noj nyom. Es thaij zaj video no rau peb tau saib na. Saib nawb, quav tiag nawb, quav li no na tsoom phooj ywg na. Rov qab mus rau nram qhov ntxoov ntxoo lawm tsis pom lawm na. Dub li no ces saib tsis pom lawm thiab. Nqa rau pem qhov tshav kub kub ces nws tsis kam quav na. Nws nkag nkag mus rau nram no ces nws quav nram no ces peb ho pom tsis tseeb na. Quav li no na, coj mus cuaj tus qaib qus yuav tuaj mas peb plaub suab xwb mas ti nkaus na hnub ntawd. Tuaj ceev tag tag li na, hnub ntawd kuv coj mus cuaj tuaj ib tug mas quav muaj plaub tsib suab xwb ces ya tuaj ti nkaus tuaj ncaws kiag ntag na, ces mag kiag tau ntag na. Me nyuam laus xwb kuj nyaum li no lawm thiab, yog tias laj nyeeb lwm xyoo muaj ib xyoos qaib ntau no ntshe yuav nyaum dua no thiab na, ncaws cuam ncaws ntev thiab os. Sib ncaws mas tso ncaws mas ncaws tag txog ntsuag lau no xwb tsis kam mus ncaws tag thaum ti tim daim daim txog siav mas thaum ntawd khiav na. Twb peb nws ncaws mus txog rau thaum nws ua tsis tau pa lawm nws khauj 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 no nws quaj quaj ntawd na, thaum ntawd mas tso tes khiav xwb os. Tsis zoo muaj tej txhia los no mas ncaws ob peb teg xwb mas twb tsis tau sab ces nws twb ho dhia lawm. Tus no leej txiv mas txawj ncaws tag tag thiab na, leej txiv yog txua ob mas leej txiv txawj ncaws, leej txiv mas ncaws mas ua lawv tej cov mas ua nws ntse muag ntshav liab vog xwb os, tom kuj tom raug ho kuj txawj yoom kaus taw na. Tus no txua peb lawm ces yog tej kaus taw tsis tau ntse thiab ces ncaws yus tsis pom raug kaus taw na, tsuas pom plaub hle hle xwb tab sis yog kom raug ntsej muag teb no ces tsis tau pom raug na. Nws kuj ncaws siab kawg thiab, leej txiv thiab kuj tsom taub hau hlo xwb na, tiam sis mas nws tus kaus taw tsis tau ntse ces ncaws tsis raug na. Ib pliag saum no kuv coj mus thaij ze ze rau peb sau nws txhais kaus taw na, kaus taw tseem npub npub xwb. Yuav rov qab mus txog rau lub tsib hlis rau hli tej mas thiaj li kaus taw thiaj li yuav ntse os. Tus no daug thaum lub caij es pob kws twb zoo sau nyob ho na. Lub yim hli los xya hli tag yim hli ho na, pob kws twb zoo sau nyob ho lawm mas pob kws dab dab plhaub ho na. Twb pob kws twb chiv khuav ho ces thiaj daug na, vim kuv mus qev poj qev lawv tus lau los tso thaum lub rau hli ces txog lub xya hli tag ho thiaj li daug na. Lub caij peb twb cog cog liaj, cog liaj ces thiaj mus nqa los tso na. Lawv tus lau qaib ntawd zoo dib kawg thiab ces tus kwv tij ntawd kuj dib tag hnub xwb ces kuj tsis zoo ces yus ho yuav muab nws tus qaib nqa los ntxov thiab yom. Nqa los ntxov ces ib yam li nws tsam nws ho tsis tau qaib dib tej lawm na ces tab kaum nws thiab na ces twb cia txog lub caij es qaib qus twb xaum tag ntawd thiaj li mus thov los coj los tso poj na. Tso ob tug poj nkaus tab sis ib tug xiam tsis tau qe ces tau ib tug xwb ces tau muaj rau tug, plaub tug xwb yom, plaub tug ces ob tug poj ob tug laus xwb na ces tsis yog rau tug, tau rau tug plaub tug poj, ob tug laus xwb na, tus lau qaib no tsuam tau nyuam laus tsawg na. Yam lawv hais kab laus tsawg zog na, kab laus tsawg ces nws ua tau laus tsawg ces tau plaub tug poj tau ob tug laus xwb. Tiam sis ib tug mas muab rau lawv ces lawv coj mus ces lawv tsis paub tus ces thaum lawv twb yeej yog liab liab lawm thiab tab mas luaj nkaus li pob nrig lawm tab sis lawv tsis paub tus ces lawv muab coj mus tso pov tom lawv lub teb xwb ces xyov yog mob awm tuag los tej yog mob li cas ua tuag ces nws tau nqa mus tau ib kiab xwb na, ib as thiv xwb ces mus nrog yawg noj tshoob ces twb nug yawg hais tias twb pawv yawg lawm no na. Ob tug zoo ib yam nkaus. Ze li qhov nej pom no ne. No nyob hauv tsev mas thiaj nqa mus tom tej tsis tshua kav tom lawv cov na, nqa mus ib ntsis yog tias yus txhob muab nws ua ceeb mas nws tom thiab, ho koj muab nws ntes ntes mas nws tsis tom na. Tiam sis nqa mus cuab hav khaub mas ub quav tag tag li, zoo cuab heev na. Qaib no mas tsis yog qaib khav chaw do na, tus qaib no mus hav fab mas thiaj quav na. Hav fab mas kav quav tag tag li, ho muaj tej txhia mas nyob ntawm chaw do mas ua heev li, tiam sis nqa mus hav fab mas koj pom koj tso ib tug qaib qus ces nws tsuas quav muaj peb plaub suab xwb ces ntsiag ntuj teb moo nti ces tsis quav na, cov no mas dhuav yus. Tus no quav fais quav nto ib kaum tawm suab mas mam ntsiag ne, kaum tawm suab mam ntsiag mas nws ntsiag li ib pliag. Yog koj tso maiv, koj tso xov tooj tej dib no ces nws yeej tsis ntsiag li os. Koj tso xov tooj tej dib no ntawm ces nws ntsiag zog ces koj tso loo xov tooj dib ces nws yeej rov loo quav thiab. Quav tag txog ib peb hais quav kuv yees qaib qus tsis tuaj no ces yus mam li ntes xwb li na. Tus no mas tso sib ncaws mas yuav txhob muab nws ua ceeb, ho koj muab nws txhom koj muab nws ntes tej lawm los no mas pom lawv cov mas nws tsis kam ne, nws tsis kam tom ne, yoog leej txiv ne, leej txiv muaj ntsis kheev ntawd na, tiam sis tau tom lawv no no mas tom ntev heev os. Tau tom lawv mas ncaws tag txog ib yam peb ncaws qaug tshuav tuag xwb na. Tshuav tuag tus no kuv tsis tau tso ncaws ib zaug swb ne, tso ncaws cov ntsuag laus yam no mas tso ncaws yus pom ua rau nws sab lawm no ces nyuam qhuav tso ncaws ob zaug xwb. Ncaws ua nws sab lawm no ces yus tsis pub ncaws li xwb, tso ncaws. Thaum twg yus pom nws thuav thuav tias nws muaj ntsis quaj lawm no ces muaj ntsis ua qhaub txog txog siav ho na, ces thaum ko yus ntes lawm xwb, tsis tso ncaws lawm. Yuav coj mus dib xwb ces tso ncaws ntau ntau tsam tsis zoo qaib thiab no ces tsis tso ncaws na. Thiab kuv tus neeg kuj tsis tshua nyiam tso qaib sib ncaws thiab, nyiam yug tau qaib dib coj mus dib tuaj, dib tau noj na yom, dib tau noj mas kuv nyiam li hov xwb ne. Txoj kev tso sib ncaws los no mas hom ntawd yus ho xav tso ncaws no ces yus ho mus nrhiav lwm, yug dua lwm hom thiab li na. Yus mas kuv mas kuv ho nyiam hais tias